Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 21, a neu 20 pan 28 ciang. Galkapte in Jerusalem khuapi a um cih na muh uh ciangin, tua khua a siatna ding nai ta hi cih na thei ta un. Tua ciangin Judea gama omte mual tungah tai ta uh hen. Khuapi sungah a omte taikhia ta uh hen. Gamlakah a omte khuapi sungah lut kei ta uh hen. Bang hang hiam cih leh tua nite in a kigelhkholhsa khempeuh a tangtunna dingin mawhna dan piakna nite ahi hi. Tua nite in naupai numeite le nawi ne lai naungek a nei nupite in gimna a thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh hih leitungah gimna lianpi tung ding a, hih minam tungah zong thangpaih hehna a tung ding hi. Amaute namsau in si ding uh a, gam khempeuh ah sal dingin kaihna a thuak ding uh hi. Gentile mite ukna hun a bei khit matengin Gentile mite in Jerusalem khuapi a khe un a tuancil ding uh hi. Ni, kha le aksite tungah limte hong kilang ding hi. Leitungah tuipi lian le tuihual kilok gingte hangin minam khempeuhte lungmangin a dah ding uh hi. Leitunga a tung ding gimna teng mite in ngaihsun kholkhol ding uh a, kihta-in lau-in a sibup ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vantunga om vangliatnate a kiling ding uh hi. Tua ciangin vangliatna le minthanna tawh mei lakah hong paisuk Mihing Tapa amaute in a mu ding uh hi. Tu-in hih thute hong pian a kipat ciangin note khuadak unla, na lutang uh phongto un. Bang hang hiam cih leh note hong kitatkhiatna ding hun hong nai ta hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.